Witam serdecznie, to zaś ja, Niklaus, a to jest, jak niektórzy mogą już z was kojarzyć, Chivalry Medieval Warfare i w tym momencie chciałbym się skupić na tym, jakie zmiany zaszły w grze od czasu, kiedy ostatni raz w nią grałem. No już po menu można się zorientować, że zmiany były to nieprzeciętnie duże. Menu jest całkowicie przebudowane, nie ma już problemów z tragicznie złą polonizacją, aczkolwiek dalej są po prostu tak, że niektóre wyrazy są przetłumaczone na polski, a inne zaś są całkowicie po angielsku. I teraz spróbuję się dołączyć do jakiegoś meczu. Są strasznie wysokie pingi, każdy na każdego, to by było akurat. Wybierzmy klasę taką, powiedzmy, wypośrodkowaną, weźmy tu sobie coś fajnego, miecz wikingów. Okej, do boju, każdy na każdego, powinno mnie za moment zespawnować za 7 sekund. I jeżeli graliście w Chivalry jakieś, powiedzmy, pół roku temu, można zauważyć, w jak dużym stopniu gra się zmieniła. No, zostało tutaj zmienione, no, praktycznie wszystko. Poprawiono optymalizację, poprawiono również grafikę, jakość tekstur, oświetlenie. Zmieniono praktycznie całkowicie interfejs. Zdaje mi się też, że dokonano balansu tutaj klas w pewnym stopniu. Udało mi się nawet zaszlachtować jednego pana. Także no, cieszy to, że gra się rozwija, a nie, że stoi w miejscu. Od czasu, jak ja zrobiłem ten film tam po naszemu z Gotką na YouTube'a jakiś czas temu, to gra wyglądała dość... Felonia, bandyto. Gra wyglądała dość diametralnie inaczej i to jeśli chodzi o menusy, czy nawet o dźwięki, czy o optymalizację jakoś grafiki. Tak więc fakt, że gra się zmienia, cieszy. Nie umiem jakoś tutaj w tym momencie wypunktować, co jakoś dokładnie się zmieniło, tak jeśli chodzi o szczegóły, to może być o wiele łatwiejsze dla kogoś, kto jakiś czas temu, dla większych fanów, powiedzmy, Chivalry, ja nie grałem w to jakoś dużo, ale po prostu ostatnio z ciekawości postanowiłem sprawdzić, co tutaj w grze się pozmieniało. I może to właśnie wy, ludzie, którzy mieli jakiś częstszy z tym bardziej dogłębny kontakt, będziecie potrafili stwierdzić, co tutaj tak dokładnie się pozmieniało. Oprócz tych zmian, które jak już wspominałem, widać na pierwszy rzut oka. A w tym momencie może, nie przeciągając, skupiłbym się, żeby kogoś tutaj zarżnąć. Takim pitwoczkiem to se można tam... Uwaga! Żna! Użnął orzech mu ręka. O, proszę. Także gdzieś tu jeszcze były takie krzyki. A jeśli chodzi o optymalizację gry, to mam wszystko na full, zasięg widzenia na full, długość zostawania ciał na zolu na full, jakość tam krwi na full, rozdzielczość Full HD, detale na full i gra działa bardzo, bardzo ładnie. Na YouTubie tego nie widać, ale stabilne 60 FPS-ów. I nie wiem, co to za silnik, nie wiem, czy to czasem nie jest Unreal Engine 3, poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę, ale tak to tutaj momentami wygląda, szczególnie jak popatrzeć na oświetlenie, które swoją drogą jest bardzo, bardzo urodziwe. Także gra wygląda bardzo ładnie i działa również bardzo płynnie, co ewidentnie in plus. No nadal jest hardkorowa, że zdawałoby się, że to taki arcade, gdzie się macha mieczem, ale gra ma dalej te takie zapędy, nawet jakieś, powiedzmy, eslowe, że generalnie jest dużo bardziej skillowa niż na pierwszy rzut oka mogłoby się to wydawać. I teraz spróbuję kogoś tutaj trafić, ciepnąć. O, dostał ładnie ode mnie. Nóż w plecach wbity. Borocek. Blok. Cios. Blok. Jakieś coś zladżyło mnie. Gdzie ja tu jestem? Ping 76. Lagi, ping wysoki. LOL, WH, co tam było, wallhack, speedhack, aimhack, oszukista po prostu, dobra. Pierą do mnie z łuku, chyba jakaś kooperacja tam, jaki bandyta. Dobra, spróbuję sobie zmienić klasę, pójdźmy w ciężkiego. Ma ten wielki miecz dwuręczny, czy też półtoraręczny, a nie, akurat w tym momencie mam topór, a toporem nie za fajnie mi się walczy, no ale spróbujmy. Jakby go tak zajść od tyłu, może nie usłyszy, dobra, usłyszał. Ale wyrwał. Kurde, nie mam szans. No, tak też myślałem, przynajmniej wszystkie kończyny mi się zachowały. Także tego. Dobra, dajcie zmienić change class. I teraz zamiast tego wezmmy sobie miecz wojenny,
Zobaczmy. O, to jest właśnie... That's what I was talking about. O, proszę, jak wyrwał. A, zblokował. Dobra, ci niech się pierą. O! Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, jak mówi przysłowie. Sprawdziło się. Niestety, z niekorzyścią dla mnie. Wynik minus... A, nie myślałem, że to mój jest minus 74, a mój jest aż 4. Także... Nie jest aż tak źle na tak długą przerwę w graniu. Chodź, zmierz się. A! Kurde, nie nadążam po prostu z blokowaniem. No i widać tego... Ło! No cóż... Straciłem głowę dla tego pana, można powiedzieć, z czystym sumieniem. No i co to tyle? Przegrana, exp się ładuje. I to by było mniej więcej tyle. Chciałem tylko pokazać zmiany takie ogólne i przypomnieć, że taka gra jak Chivalry jeszcze istnieje. Oprócz tego mamy tam do niej dodatek, w którym możemy grać jako pirat, czy jako wiking, czy jako legionista rzymski, czy jako różne tam rodzaje wojowników. Nie mogę sobie teraz przypomnieć, jak ten dodatek się nazywa, ale pewnie wiecie, on wyszedł jakiś czas po premierze. Jest całkiem przyjemny, aczkolwiek klasy są dość mocno przebalansowane i cały, tak jakby powiedzmy, feeling postaci dość mocno różni się właśnie od feelingu postaci w tej podstawowej tutaj wersji. No i to by było na tyle, także zapraszam wszystkich chętnych do zapełnienia serwerów Chivalry, albowiem graczy nie ma tam jakoś dużo, a gra stała się z czasem znowu warta uwagi. I to był Niklaus, a tymczasem dziękuję, trzymcie się i papa. Und geht gelassen ran, und im Dunkeln spricht dann eine andere an.